Hello everyone, welcome back to my Sanjana vlog. So guys, गासिखौबो आं Sanjana vlog फिन खनसे बरायलायबाय. So guys, दिनै जों बेरायनो थांनो नागिरदों. बेवहायनो ओमफ्राय एसे भिडिअ खालामलांनोसै. So नोंथांमोना भिडिअखौ नायनो मोजां मोनोब्ला नायलांबाय थाबानो जाबाय. ओमफ्राय दा जायगाखौ मोनहैबा दिन्थिनोसै आङो स' नायलांबाय थादो. Hay nunga beleg sih ya, beleg sih. Nunga. Menpai guys nih. Aku nilai sih lipas tawa. Ayo ma. Menpai guys menai jeng ma park menia? Naokata Jwhwlao Phuri park. Jwhwlao Phuri park ya, orang pada macam ni pernah berat, masih ada naik nak mana.